is a legend of war, a soldier without a... U slučajevima realizacije dolazi do komunikacije. To nisam ja, to je moja šajma. Ostavi to! Gleda se ga. A pusti neki ima zvučni efekata. Hey, what's up with Optimus Prime? Šta sam sanjao, Šta si sanjao? Sanjao sam neke robote. Šta si sanjao? Sanjao sam neki robot... Kako mrzim kad se to desi. Zaboravio sam san. Pišteno, meni se to redano dešava, čovječ. A pusti se. A šta ima na TV-u? Ima nekih riba, Da! Da menjam kanale. Ne menjajte kanal. Zašto, čovječe? Jer na pravom ste mestu. Stvarno? Da, stvarno. Jer jedini mi imamo nove hitove. Drolja, više. Menjamo, a? Ne, čujemo silikonski orkest. Samo da je, samo da je tvrca, samo da je. Brate, pa nije toliko loše. Samo da ne bude ono... Više ne ide ovako, čovječe. Definiški, čovječe, mi moramo naći neki posao, čovječe. Pa znam da moramo da nađemo posao, ali ja imam plan. Moja patika je. Svako je dobro, da. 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 Dobro večer, čovječe. Dobro večer, molim vas drinu bez filtera. Izvoli, čovječe. Hvala vam, baš ste zlatni. Ćao, čovječe. Čeka me riba u kolima, požuri! Šta ti je? Pljuge, cigarete! Ostavi me! Hitno neke pljuge! Pljuge, cigarete! Čovječe, stani, koje pljuge? Šta ja kucam ovde? Koliko pljuge ima ovde? Molim te, bilo kakve! Ne znam šta pljuge! Neke pljuge! Pa ne razumem te! Kako ste me stvorili! Moram drugu trafiku, aj čao! Wow, koji on manijak je! A dobra mu je riba, vidi. Stvarno da vidim, pomeri se. Baš bi ono... Ala bi je. Pandurije. Ja imam kod sebe rizle, čovječe. Baci. Brate, imamo celu kutiju rizli za tebe. Šta kažeš? Brate, imamo celu kutiju rizli za tebe. Čovječe. Baci. Pa mi radimo u trafici. Čovječe, pa ja imam loše iskustvo s pandurima. Još od one su ponosne noći, čovječe. Mali, baš si slatki. Stvari baš si dobar za Šta nećete, čovječe? Sve u redu, momci, ovdje u trafiki. Ne, sve u redu. Jel vi tako i u svojoj kući na trafiki, a? Naravno. Šta si rekao? Ti si meni nešto poznat. Možda si neki žurke, čovječe. Okej. Možda se vratimo, a možda i
ne. Wow, jedva sam iščilirao, čovječ. Može sedne malo, Jesi ti poludeo? Pa šta radiš to? Tripujem se, čovječ. Tripujem. Pod hitno moram se sakrijem, pod hitno sakrite me, morate me sakrijete negdje. Može ovdje, može ovdje. Navijači će mi prebiti, sakrite me, molim vas, sakrite me. Evo ovdje. Wow, ček, pa šta ti se desilo, šta je bilo? Nisam tu. Gdje ste, momci? Ste vidjeli onog vašeg ortaka, seksualnog manijaka? Da, sad je prošao s nekom dobrom ribom. Što hoćeš da kažeš da je moja Šveca dobra riba? Ti bi je pipo, a? Ne mislim, šta hoćeš da kažeš? S koga bre vi navijate, bre, a? Partizan, Zvezda, Radnič, Ne to, brate, s koga naviješ? DSSNS, RSS, LDPRSNS, a? Evo ga seksualni manijak! Trškale, hoćeš meni Švecu, bre, stari glavo. Momci, za vas, od mene sve. Baš sve. Kapirate? Jao, batice, dobit ćemo jednom zbog njega batice. Batinice. Batice. Da, batice, žešće batinice, batice. Izvinite, batice. Šta je sad o? Izvinite. Jeste vidjeli moju mamu? Vidi, mali cigan. To je Rom, brate, čovječ. Šta je, mali? Ja sam se izgubio i ne znam gdje mi je mama. A na kom semaforu radi? Sjeti se nas, čovječe. Evo ti 2 rizle, paži. Hvala. Aj, beži! Ali čovječ, ovdje se non stop nešto dešava. Pa šta je sad, je? Boje. Važi šef, đavte, evo mi te čekam. Momci, gdje ste? Daćete mi žuto crveno, luka. Malo mi je bolje sada. Sad mi je još bolje.